Sakalinya tu inya sudah liwat, langsung ditariknya wadah iwak nang dibawa guru tadi, langsung dibawa bukah. Ini nang ai anak bupati, lain anak Dugan nang kaya ini, ujar sarik tah. Dugan tu panggilan sidin saurang, jadi Abdul Ghani itu urang Martapuranya mangiau Dugan. Kita hidup, sasuaiakanlah dengan keadaan. Nang kita sakit nang kaya ini, kita susah ini, kada usah bagaya kaya urang sugih. Itu tuh satu palajaran jua nang penting tah. Kan anak ni masih kahalusan lagi. Amun salagi balajar, salagi bacari, kaina lucung. Itu kata-kata Guru Saman tu, kaina lucung, kaduduanya kada dapat. Bah sudah membayangkan, bah nyaman kita bah hari ini ni cagar makan. Sudah, jadi bagawi pahumaan, imbahnya sudah parak tangah hari tuntung atau sudah landung, itu bulikan dibawa. Bulikan ampah ka rumah nih di pahumaan. Talalui ada sungai halus, ada jambatan. Malihat waktu sudah mendekati jambatan, sakalinya di subarang itu sudah ada lalakian mahadang. Gana di situ. Napa ini maka pina di parak jambatan mahadang nah? Sakalinya sudah sampai di tangah jambatan, sudah mulai masuk ka jambatan, lalakian ni main manuju jua jambatan, bertamunya di tangah-tangah jambatan. Sasak nih tangah jambatan, nah, jadinya nih jambatannya halus. Sakalinya tu inya sudah liwat, langsung ditariknya wadah iwak nang dibawa guru tadi, langsung dibawa bukah. Nang badua bakuitan ni ranai kagum, napa ini? Guru kada kawa baucap jua, abah sidin ranai jua. Nang pamulaan sadar baucap tu abah sidin. Napa kata-kata abah? Nang, ingatakan nang lah, ini lain perbuatan makhluk. Kata-kata abah, nang, ingatakan ini lain perbuatan makhluk. Napa artinya? Artinya maingatakan kita sudah kalu ikam abah lajari. Sabarataan nang ada ni hakikatnya parbuatan Allah Ta'ala. Bila kita tapandang makhluk, kita sarik, aku tuhuknya mencari, urang maambilnya. Tapi apabila kita malihat dari sisi nang lain, dari sisi akidah, dari sisi hakikat, barataan Allah nang ampun parbuatan ini ngarannya ujian daripada Allah supaya kita sabar, supaya kita ridha. Kan itu palajarannya, inggih bah ai ulun paham. Kan sudah bulikan kada jadi baiwak hari itu. Kan itu salah satu contoh, itu pendidikan dari kakanakan tadi nang berkesan dan itu membekas lah, bahwa abah ini walaupun modelnya nih kada urang pondokan, kada bisa, kada tahu bahasa Arab, buta huruf lah, jaka bahasa anu, kada bisa baca kitab, kaya teman buta huruf kada jua pang, mangaji Quran bisa. Nah, tetapi ilmu makrifatnya itu an ingat lawan Allah Ta'ala di dalam setiap keadaan itu nang pentingnya tah. Iya, nang kisah urang bahari itu sifat 20 nang dimatangakan urang bujur kaytu tuh. Jadi napa-apa buliknya ka sifat 20, wahdaniyat buliknya. Ada satu hari pulang lah di pahumaan. Nang, ujar abah nah. Di rumah tadi nang ai, abah kada ingat mambawa, ada karai. Karai itu bilungka, mentimun. Ambil, bawa uyah. Cuma sabuting jua nah. Abah kahabisan rokok. Ini ada duit, ya, ambilakan ai di salaung kah ngarannya nih lah. Nah, tukarakan dahulu rokok di kios. Kiosnya ini di pasar, pasar Martapura pang, kada nang banyak kaya wahini pang kios tuh, ada tokonya berapa buting kada di Martapura bajual rokok, rokoknya kada ingat ulun mereknya nah. Sama guru bahari disambat. Soalnya kena ulun ingat kena padahakan merek. Jadi tukarakan rokok, imbah itu singgah ka rumah kena ambil bilungka tadi lawan uyah bawa ka sini. Tulak ai ka pasar. Di pasar ada ngarannya Su Ruslan. Ruslan. Bisian toko jua nih, bajualan macam-macam. Lalu di higa toko Ruslan ini sakalinya dikiau oleh Ruslan. Nang, sini. Parak napa? Sini. Langsung mangulaiakan minyak rambut. Jadi ada minyak rambut hanyar ngarannya minyak rambut Erasmic. Tu minyak rambutnya, pokoknya bilanya itu nya model kaya likat anu tu pang, kada betah tarabang lagi, dibawa bapesawat gin baru biasanya tu kada tarabang lagi tu rambut, licin berikit itu pang tah minyak rambut Erasmic. Sudah. Tukarakan rokok abah, bulik ka rumah, ambilakan karai tadi lawan anu, lawan uyah, lawan lumbuk pangrawit. Nah, itu tetambahannya tah. Sudah, dibuat di dalam tapih. Lalu tapih itu dijaratakan di kapala, salaung ngarannya nah. Sudah, tulak. Nah, ketika sudah mendekati pahumaan nih beberapa meter lagi dari abah, itu abah itu cagat sudah nah mancium bau minyak rambut. Jadi baunya tuh nya kebetulan angin datang di belakang, maarah ka sini. Imbah sudah baparak, itu langsung tangan tu model kaya manampiling tu, maka kada pang mau nang kana entah cuma salawung, apa, sarawung kah salawung ngarannya tuh, takipai. Malihat ai langsung, artinya kaharuman ini napa ini? Ini, jar kaitu tuh kata-kata, ini nang ai anak bupati, lain anak Dugan nang kaya ini, ujar sarik tuh. Dugan tuh panggilan sidin saurang, jadi Abdul Ghani itu urang Martapuranya mangiau Dugan. Kada pantas artinya anak Dugan baminyak rambut nang harat nang kaya ini, ini anak bupati. Lalu dikisahkan sidin, anu Bah ai, ulun kada handak jua, ulun kada bisa nang kaya ini, ini urang sugih. Ini tadi dipaksanya si Ruslan tadi, sidin nang mangulaiakan, oh kaitu kah. Mana ruku tadi? Gugur tu nah. Pian tampiling pang tadi tagugur, dibukaakan ai, dibuka sakalinya rukunya basah, uyahnya basah. Cuman apa? Sakalinya tatawa nang abah tadi malihat tu kada jadi sarik jua, kan kaitu tah. An cuma itu sabuting jua palajaran tadi, abah tu kada handak malihat anak tu bamewah-mewah. Kita hidup, sasuaiakanlah dengan keadaan. Nang kita sakit, nang kaya ini, kita susah ini, kada usah bagaya kaya urang sugih. Itu tuh satu palajaran jua nang penting tah. Nang kadang-kadang kan zaman wahini ini lain kakanakan nah. Kada maukur keadaan kuitan kaitu tah, nang kuitan masih basapida, saurang handak minta tukarakan motor Alphard. Sasuaiakan aja tuh kada, munnya kawa manukar sapida motor kada apa, ayu silahkan aja disasuaiakan tadi tuh. Jadi ini saurang anak Dugan tadi handak kaya anak bupati kan, nah, itu istilahnya tuh kada pantas. Nah, itu palajaran jua dari sidin tuh. Sampat dilajari abah jua manggusuk intan. Karena gawian abah ini kan manggusuk intan. Jadi sampat beberapa kali sidin umpat bagawi. Jadi siang sakulah, kena batangah hari bulik, itu umpat lawan ayah turun. Jadi ayah ini kena banyak, paling lakas biasanya jam 11, kadang-kadang tadi batangah hari sama sakali nih. Jadi baisukan ka pahumaan dulu, kena tangah hari, basudah anu hanyar turun ka injin, ngarannya injin urang manyambat di situ. Injin tu kan masin gasan pamutar manggusuk intan dah. Pada suatu hari, Guru Saman Mulia julak nah. Bailang. Mailangi ading, mama sidin kan ading. Bunda Masliah. Napa digawi si Anang wahini? Si Anang ni wahini sakulah di Darussalam, tapi kan banyak tangah hari inya umpat abah undangani bagawi di injin, gusuk intan sambil balajar. Ujar Guru Saman, ada butul uyah jar sidin kaitu, sidin menyebut butul uyah ni lah. Urang bahari rupanya uyah dalam butul, model kaya butul satrup lah. Urang tuh handak membuat butul uyah, membuati uyah ka dalam butul. Butulnya memang ganal, tapi muharanya halus. Itu tapaksa tunggal dikitan haja, amunnya diruruk, tabuangan, banyak nang tabuang pada nang tabuat. Kananak ni kaya ini jua, nah itu kata-kata jadi maambil kiasnya situ. Kananak ni masih kahalusan lagi. Amun salagi balajar, salagi bacari, kaina lucung. Itu kata-kata Guru Saman tu, kaina lucung, kaduduanya kada dapat. Jadi ini sabuting pulang pandapat nih, sabuting pandapat pulang nih. Dan ini tuan guru ini nang baucap nih. Jadi pang kaya apa, Kak? Takuni inya, handak bacari kah, handak sakulah kah? Suruh pilih sabuting haja. Nah, kaya itu. Sakalinya abah kada hakun mandiri, mama kada hakun jua aja. Lalu disuruh nini nang bapandir. Nah, kaya itu. Jadi Nini Salbiah nang mangiau. Nang, ikam ni nang ai lebih baik sabuting aja. Jadi cuman inilah, ini kaina pandapatnya, ini kan pandapat nang pandapat abah tadi, coba kita perhatiakan kisahnya. Ujar abah tadi, manusia ini kadada nang tapa bini tunggul. Ya kalau kisah tadi kita bulikakan kisahnya. Lalakian tuh harus bisa bagawi makalahan kaitu nah. Jadi penting ada baisian keterampilan. Itu sabuting ilmu jua tah. Tapi dari sisi lain pulang marina kada memberiakan. Nih jangan diulah jadi bahual nih, kada usah nah. Badudua tuh bujur haja masing-masing pada tempatnya kaitu kena tah. Jadi makanya kena bacari itu parlu jua kaitu tah. Nah, tetapi ada masanya kena. Nah, amunnya handak lebih jelas kaitu nah. Sabujurannya kanapa garang maka Guru Saman tuh kada memberiakan? Karena sabujurnya ketika dua macam ini digabung itu kadang-kadang kena nang menuntut ilmu tuh kalah. Ketika kita sudah mulai rame mencari duit, itu pahabisannya kalah, mencari ilmu tuh kada rame lagi. Itu salah satu nang dirasaakan urang. Kanapa maka banyak urang ketika sudah sambil mangaji sambil bacari, pahabisannya kada alim. Karena sama dengannya rame mencari duit pada mencari ilmu. Itu sama dengannya kaya itu sudah tah. Jadi amunnya ayu kan amunnya kada handak jadi urang alim kada apa-apa. Sabujurannya itu silakan aja jadi urang sugih, cuma kaina kasugihan gunakan gasan agama. Nang ini biar haja inya alim, kada usah diaur-aur lawan dunia, supaya inya alim bujur. Modelnya kaya itu tah pulang.